extrait de 26 lettres d'amour et d'orage. C'est une variation donc sur les consonnes. K. Imaginez au pied du kiosque un tapis de verdure où reposer et rêver à l'ombre des iris à des kyrielles de bienfaits, la tête en arrière, abandonnée. Laissez planer ses tourments à des kilomètres au-dessus des nuages, immobilisés. Copiez la force de la pierre pour ankyloser le souvenir laissé par son cœur. Quant au matin inquiète, j'attaque un karma malsain. Quand on liquide le passé, on tente de tout oublier, querelles et colibés, qualificatifs quelconques. On prend presque affaires, quelques affaires, presque rien. Quelques lettres moqueuses, preuve d'un amour tari. Et l'on fait comme avant de se rencontrer, sans le manque qui handicape, sans la moindre piqûre au cœur, on se quitte. V. Voguer, l'esprit en volupté, vallonner selon des voies imaginaires, voltiger de chambre en chambre, en faisant surgir du vide des portraits. Vaincre les émotions du passé, mûrir, vieillir. Résumer les souffles, formes colorées, rares. Vénérer le vitrail de l'aveu. Saisir l'instant, sa clarté, envahie, grandie, couverte. Un peu moins vite, j'ai mal au cœur. W. What? Sous comme un wisigoth du wagon bas, bondé, je vagabonde. Je visite des lieux gothiques. Encore un week-end au nid. Oui, quand? À composer des vœux, à deviner des valkyries dès le moindre whisky. X fois, X jours, X nuits, X semaines, X mois, X printemps, X automne, X années, X lustres, X décennies, X siècles, X millénaires, il y a X temps, très longtemps, X millénaires, X siècles, X décennies, X années, X saisons, X mois, X semaines, nuit et jour, X moments, X instant, un temps X perdu.